A o le ava sa taoto i Fusi ma Tufuakanu. Afio i le Afioga i le Sao Faapito ia Salevalasi, le Saolia, le Falemaimauga, le Afioga ia Liliu Vainiu. Ia ua tatala aua le taeao lenei. Ia, manuia tele lava le faamoemoe o le tatou lenei aso, manuia lenei vaiaso i feau ma galuega. Faamoemoe le si o matou nuu i lenei vaiaso aua le matou corporate table. Ia, o fuafuaga lava ia mamao ona o le vaavaai mamao foi i le matou nonofo ai e ala i atinae ma le taumafaiga o si o matou nuu i fanua ia o lo o tua ifo o le faleaoga ma ma le vaega o lo o i ai le maketi, ia o i ina lea o lo o tauala ai le faamoemoe i le sailiga seleni lea o le a fai corporate table i le Aso Faraile nei. Ia, aua se seleni mo le faatauina o lea ogaeleele. Ia, o lea e tatalo atu ai i tama fanau a le tatou nuu, ia, aemaise o ana lupe faalele aua le galuega a le Atua, ia, o fea lava o lo o e galue ai ma e papaaao ai, ia, e talitonu o le avanoa lenei e omai e lagolago, ia, ma togi foi sau maa. Ua taupati mai le tatou nuu. Ia, o le tele o le seleni, ia, ua faamautu uma ina ia mafai ona faamaopoopo ai le tatou fuafuaga aua le aso Faraile o le a agafua nei aua le tatou faamoemoe. O le tele o lenei seleni, na outou silafia le faamoemoega o le tatou nuu i ai. Ia, taumafai a maea foi nei mea, ia o se pasi ma se uapato e tatau foi ona faatau. Ia, e tele lava mea e taumafai ona sua i lalo mauga nei, ia ae maua ai ni nofoaga o nisi aiga e tua i ai le tatou nuu.